24 ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi acerca un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di diesinco pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Bo tabata sa ku múskulo fuerte ta esensial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres lokalidat, na San Nicolas, Paradera i esun mas nobo, grandi i moderno, na Sero Patrishi. Semper limpi i safe, ku variashon grandi den mashin i staf amabel. Tin diferente pakete pa tur kartera i tambe deskuento pa adulto mayor. Habrí tur dia di siman. Pues no tin motibo pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves dot com pa horario, prijs y demas informacion. Traha duro, sinti bon cu Cuts and Curves. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos, e tarheta ku pagonan mensual konfortabel, sin tur e gastonan adishonal i sin komplikashon. Hasi bo kos, de Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. Tired of the same old meals? Switch things up with Gigi to Go's Garden Fresh Meal Plan. Fresh, high quality meals delivered right to your door, five days a week. No more grocery shopping, no more meal planning, just real, wholesome food designed to fit your lifestyle. Customize your meals and enjoy the convenience of fresh, ready to eat dishes and make mealtime a breeze. With a simple one time delivery fee, you're all set. Garden Fresh Meal Plan, fresh meals delivered. What are you waiting for? Canal 90 ta presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Un feliz merdia. Awe nos ta prome di oktober. Un feliz djaranson. Bon bini na 90 grado. Bo kompas den noticia. Manera semper, nos ta bai tin nos noticianan di mas hot, den e ultimo, mas relevante, educativo, positivo. Karo ta haya nos tambe riba 568 9000, Facebook, Instagram y cable canal 432. Ami ta Jenny Dirks y ata aki nos titularnan pa awe. Y awe prome di oktober ta kuminsá e kontrolnan riba kaya pa plachinan di number. A pone 50 miyon pa mehora poder di compra y a pone otro 50 miyon den diferente inversion. Y parlamentario Danrick Kelly ta bisa cu nos grandinan no ta hañando e cuido cu nan merece. Y tambe nos ta bay tin nos noticianan uh, internacional. Entre otro, gobierno di Merca ta cera pa motibo di impasse di financiamento. Y tambe piscadornan venezolano ta expresa miedo na presencia militar mericano den Caribe. Y protestanan indigena ta exigi un fin na violencia na frontera di Colombia. Y tambe na Nepal nan ta eligi un diosa bibo. Esaki ta un mucha muhe chikito di dos aña. Mucho mas nos ta bay tin tambe awe. Nos ta bay tin nos noticia educativo positivo combina. Y laga nos um, recordando bo di biasen aki cu hasi bo cos de Florin Card efectivo di CMB ta bo tarjeta di compras local. Y tambe pa bo seguronan ta na ordo pa bo tin bo tranquilidad pa bo famia. Na ordo updated New India Assurance ta cla pa yuda bo cu tur e situacionnan aki. Cuts and Curves ta habri te cu 10 or di anochi. Subway tin shete sucursal pa bo pasa y pidi bo pan cu balans perfecto di proteina y berdura of un wrap tambe por. Y tambe pa un bon koffie fresco, awor aki mes mi tin di mi, sta mi ta bezig ta traha riba dje kinan, di Coffee Break. Nos ta pasa busca na final di Kaya Grandi. Kora pasa einan y busca e koffie di bo preferencia. Laga nos cuminsa cu nos prome noticia pa awe. Manera nos a menciona awe, prome di october, ta cuminsa cu e controlnan riba caya. Bo paga bo number caba? Well, algun siman atras Departamento di Impuesto a anuncia cu e controlnan pa plachi di number ta cuminsa awe. Y tur hende a haya oportunidad pa regla nan plachi di number. Y awor e proceso di control di polis lo cuminsa. Boet ta bay cuminsa cay. Vocero di polis Liana Rasmijn ta elabora. Tur automobilista cu mañan entrante un di october, manera cu a anuncia un par di siman atras hunto cu Departamento di DEMP, cu entrante mañan lo bo mester tin e plachi number nobo, dus esun color blauw pa aña binti 25 poni ariba bo vehiculo di motor. Ta asina cu manera boso sa caba Cuerpo Policial ta controla tur momento di dia y na unda cu en berdad mirando cu e aña aki a haci cambio pa un plachi number nobo, Departamento di DEMP a zorg pa mayoria esnan cu a traha nan afspraak a haya nan plachi di number, a duna nan suficiente tempo y na unda cu ya tur hende a wordo avisa un par di siman atras cu entrante un di october bo tin cu Zorg pa bo tin bo plachi number nobo, dus esun color blauw di binti 25, pegá ariba bo vehiculo di motor. Haci esaki pasobra e ta evitá e ora cu lo bo por haya un multa. Di nos, di nos banda di Cuerpo Policial, mane boso sa caba, controlnan lo keda tuma lugar, nos ta controla tur momento di dia e no mester ta specificamente en un weekend of un atardi, un anochi, e por ta cualkier momento. Dus pa evita un multa, wak pa bo tin bo papelnan na ordo, mane nos ta bisa semper, wak bo tin un rijbewijs valido, seguro valido, bo number di auto paga, e plachi number nobo pega riba bo auto y tambe keuringskaart na ordo. Zij tabata vocero di polis Liliana Rasmijn. Awo minister di Finanzas Geoffrey Wever ta elabora riba e presupuesto 2025-2026 di pais Aruba. Segun e mandatario, e gobierno di AVP Futuro a pone un suma di placa pa hisa e poder di compra aki na Aruba. Minister Geoffrey Wever ta elabora. Gabinete Afp Futuro pa mehorá poder di kompra i invertí den e pais. Nos a aloká kaba 50 mion florin adishonal pa mehorá poder di kompra di esnan mas vulnerabel den nos komunidat. Tambe nos a aloká 50 mion florin pa invershon, por ehèmpel den den agrikultura, den enseñansa, den renobashon di barionan, den den diferente skolnan. Tambe nos a perkurá pa aloká fondonan kaba un inisio di sinku mion florin pa mehorá e bezoldiging di nos dosentenan. Tambe un otro algun mion pa mehorá e posishon di kader personal den gobièrnu i ya asina ei gobièrnu a perkurá pa aloká e fondonan ku e mester pa por ehekutá su vishon. Ku entrada di un di yanüari ku e presupuesto keda aprobá nos por kuminsá hasi e ya bo pone e realokashon di di e bienesnan di di nos pais. Nos a bisa ku nos kier perkurá pa tin un un repartishon mas hustu. I esei ta mi kere ta e refleho ku e presupuesto ta duna tambe. Nos ta mantené un surplus, dus nos ta kumpli ku tur e normanan, 1.2%, pues e surplus di gobièrnu ta ta riba mas o menos 85.9 miyon florin, ku ta 1.2%. Como te kere ta un bunita resultado, pero naturalmente nos nos mester corda cu esey ta e principalmente e performance di nos economia. Economia di Aruba ta keda un economia hopi solido, hopi robusto y mi ta kere nos tur mester ta hopi contento cu esey. Na mes momento nos ta percura pa mantene e gastonan na nivel aceptabel cu ta duna nos e surplus aki. Den e presupuesto aki naturalmente tin tambe. E aumento di reparatietoeslag di 250 florin ku lo kontinuá den 2026, meskos ku e redukshon di gasolin ku e aksèns riba gasolin ku diesel, eseinan ta insentivonan ku gobièrnu a duna den 2025 ku lo keda vigente. Asina ei mi ta kere mi ta kere tin algun detaye interesante i ku mi ta mi ta hopi konvensí ku 2026 lo ta un aña Hopi ya hopi prospero, hay hopi desaroyo positivo. E e proyectonan ta den preparacion cu por y e placa t'ey pa nan wordo financia y mi ta kere cu ora cu aña habri cu e e e poder di compra drenta den e saco di nos hendenan lo bo ta bay mira un alivio grandi tambe, un ayudo grandi pa esnan cu ta den den necesidad. Tambe Minister Geoffrey Wever ta indica cu e diversificacion di nos economia no ta un, dos, tres. E ta manera di Holandés un lang gekoesterde droom. Nos tur tin e deseo pa yega na e diversificacion di economia y dentro di e cuadronan cu ta realisabel nos haci diferente trabounan caba, por ehempel pa stimula agricultura comercial cu nos ta kere firmemente den dje. Tin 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 diferente ban pone noticianan ta sali tocante esaki pero como minister di agricultura Mi ta kere den e sektor aki, mi ta kere sa ki ta un sektor kaminda ku nos por krea kuponan di trabou nobo, entrada na nos pais i perkurá pa importá ménos. Ya, mi a menshoná vários bia ku nos ta trahando riba un Agri Innovation Park, ku ta un parke di di ya di teknologia kaminda ku bo ta bo ta hasi agrikultura na un forma moderno. Pues den e forma ei bo ta bo ta kuminsá traha riba un industria nobo i i ya parti di e vishon di Gabinete Avp Futuro naturalmente ta tambe e desaroyo di e tereno di refineria, e desmentelashon di e infrastruktura, sanashon di e tereno i un desaroyo ekonómiko pa pa pariba di brug i trabounan preparatorio pa esaki ta ta andando. Minister Presidente Eman tawata na Hulanda siman pasá i a hiba kombersashonnan ku diferente instansianan di gobièrnu hulandes pa e asistensia ku nos ta buskando. Mi mes tambe a kuminsá ku e proseso ei kaba i Hulanda por ehèmpel ta ta hopi interesá pa pa yuda nos ku e parti di di desmantelashon, e parti di di sanashon di e tereno i tambe yuda nos ku e parti di desaroyo. Dus e tipo di ayudo stratégikonan aki ku ku gobièrnu hulandes ta dispuesto pa duna nos lo yuda nos pa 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 krea un fuente di entrada fuerte pa i no pa e próksimo tres añanan sa ta un proyekto mi ta kere pa e próksimo 25 añanan. P'esei nos tin ku hasi na un forma hopi strukturá, un forma hopi transparente i organisá. Kaminda ku huntu nos ta disidí kiko ta bai ta e direkshon i den ki fase nos ta desaroyá e propiedat aki i e mester ta na final di dia na benestar di e arubianonan. Tabata Minister Geoffrey Wever. E parlamentario Danrick Kelly ta indica cu ta importante cu Aruba ta para keto un rato riba loke ta trata situacion di nos adultonan mayor. Nos grandinan, segun e, no ta hañando e cuido cu nan merece. E ta elabora. Aruba ta conoci pa su solo y su beachnan, pero tras di esaki tin un reto creciente di locual cu ta trata vergrijzing. Y e vergrijzing aki no ta un tema cu ta solamente Aruba, pero Hulanda y mundo completo tin e reto grandi aki. Y e reto aki ta pone un presion enorme ariba e sector medico y sigur e cuido pa nos grandinan. Den weekend nos por a tuma nota di un articulo di NOS di Hulanda caminda cu a pone atencion ariba cuido pa nos grandinan, caminda a ser treci puntonan di dolor pero tambe silencio di famia padilanti. Pero mi ta sigur cu Aruba tin e forsa y e capacidad pa dobla esaki y birele mand'é bek pa asina nos trece balansa na paraiso. Pakico? Pasobra ta importante pa despues cu e mundo economico y turismo a crece la bay nos trece e balansa bek akinan na Aruba. Pasobra ta ideal pa nos por sa hopi bon na unda nos ta para awe y ta unda nos ta desea pa bay. Pa cu sector medico mi ta realisa si y mi ta sigur cu gobierno sa tambe cu nos no por sta pa solo cu un dede. Pero si e ta importante pa nos keda enfoca riba e vision cu e gobierno aki tin pa locual cu ta trata salubridad publico. Ora cu bo bay bek den locual cu ta trata nos plan di gobernacion, bo ta bay wak na capitulo diescinco, caminda cu bo ta pone atencion ariba e parti di salubridad y caminda ta wordo menciona tambe nos adultonan mayor y diferente punto, no, dus cu ta trata adultonan mayor banda di e otro areanan di sector medico cu ta bai haña atencion debido di nos gobierno. Esaki ta bai tuma tempo si, mirando cu bo mester tin pasenshi pa haña cambio y realisa cambionan den e sector aki. E vision ta uno claro cu ta dirigi ariba prevencion, pero tambe ariba locual cu ta trata mantelzorg, reforma di azv y naturalmente atencion ariba locual cu ta trata e profesionalnan cu ta traha den e sector aki. Pakico ta importante pa nos para keto ariba e punto kinanan? Pasobra salubridad publico merece di wordo reorganisa, structura y reforsa. Pasobra e bienestar di nos grandinan ta sumamente importante pa partido avp y futuro. Y esaki no ta bay sin mas, e ta bay den colaboracion cu diferente departamentonan di gobierno, pero tambe enseñansa y voluntarionan, famianan, hobennan, kende tur lo mester para solidario cu otro y brinda e miho cuido na esun cu tin mester di dje y na manera nos a papia awor y caba, vooral e cuido di nos grandinan. Tabata parlamentario Danrich Kelly. Y segun señora Otami Tomasia, e structura salarial a keda cla y maestronan por disfruta di un miho salario. Dia 5 di october binidero lo ta Dia Internacional di Maestro y e ta kere cu aumento di salario ta un momento pa celebra. Cu Pabien na nos maestronan cu finally nos por bisa como ami un persona cu a bin di enseñansa cu finally nos a haña e e trankilidad cu ta bay bin un bin pa binti binti seis salario e structura di salario ta wordo cambia cu esaki a wordo Ban bisa a kai den bon tera den enseñansa i nos a warda hopi, hopi dékadas pa e kambio aki. Kiamen mi kier bisa e vèlt di enseñansa un pabien pa e logro aki pasobra tur, tur aña a wòrdu luchá pa esaki, pa e oido pa esaki i finally e e dia a yega ku a bisa E ta bai pasa. I esaki mi ke bisa ku pa di sinku di òktober ta Dia Mundial di Maestro i esaki ta un bon. Pabien un bon regalo pasá ku nos ta bayendo den un rumba of un un rumbo bon positivo unda e maestronan por sinti nan mes trankil pasobra nos sa ku hopi maestronan finansieramente no ta logra fin di luna man manera tur hende ta pensa ayafó. Hopi maestronan tin un ban bisa ku nos ta bisa un second job ku nan ta busa Por ehempel duna bijles of algo pa laga placa yega y esaki no ta e situacion nos kier. Nos kier cu nos maestronan por focus riba nan trabou, cu nan por sinta na cas trankil y traha riba un plan structural unda nos por hiba nos yunan mas dilanti y no cu nan tin cu bay prepara pa bay haci un otro trabou pa laga fin di luna nan por paga cu nan debe, nan debenan. Y esaki ta un logro. Masha grandi den enseñansa y pabien na un y tur pasobra mi sa tur dia ta lanta haci e trabou aki no ta facil y tin cambionan por ehempel den departo departamentonan cu mester bin ainda y ta trahando riba esaki pasobra cada departamento por ehempel e scol EPI nos tin EPB nos tin colegio nos tin tur e mavonan tur e nan tin nan retonan cu nan kier Oído riba dje ku nos gobernashon ta tuma tempu pa bishita e skolnan aki i esei ta bisa ku nos ta bayendo den e bon kaminda pasobra manera nos sa nos tin un kantidat di hende grandi ku ta trese e balans ku nos hóbennan ta bai tin un preshon den futuro pa ègt karga e pais aki dilanti i nos kier zòrg ku nan ta equipped cu tur cos cu nan mester tin pa haci esaki y tuma over ora e tempo yega. Esei tabata parlamentario Tomasia Otami. Awo, den otro noticia, 26% di poblacion di nos poblacion ki nan na Aruba ta riba 60 aña. Esaki ta segun parlamentario Gino Gulu. Y pa yuda atende e situacion, A aloká mas fondo pa Wit Gele Kruis, ku ta fundamental pa kuido di hende grandi riba nos isla, parlamentario Gino Gulo ta splika. Mi mes komo eks direktor di Wit Gele Kruis mi a papia problema aki di 2012 kaba i a kaba mi a kumsa señalá kosnan iregular ku tabata pasando den e kasnan privá. I e nannan m'a duna di konosé ku no por. I aktualmente mi ta un parlamentario i p'esei mi ta sinta akinan tambe. Pa juist e problemanan aki ku nos grandinan ta pasando den dje, den e kas privánan i tur otro kaminda na kasnan, pa asina nos pak aan e problema aki, mi nan ta bisa na hulandes. Ta asina ki ku Aruba su poblashon ta eksistí di 108 mil persona. 26% di nos poblashon ta riba 60 aña, esei ke men nos tin 28 mil persona riba 60 aña i di e 28 mil aki 20 mil tin 65 aña i mas. Dus E problema ta grandi na Aruba y e pronosticonan ta bisa cu pa binti trinta, 28% di nos poblacion ta riba 60 aña, cu ta 30 mil habitante, persona ta riba 60 aña. Dus eynan caba nos ta wak cu nos tin cu haci algo y. Mi mes komo eks direktor di Wit Kruis a bin ku diferente puntonan e tempu ei pa pone mas atenshon na e kuido na kas, mas atenshon na Saba i mas antenshon na e kas privánan. Ewel, solushon ta na kaminda. Den e begroting di binti 26 nos a aloká Den kaso aki mas plaka pa e parti di Wit Kruis ku ta e parti di kas kuido na kas i tambe Saba ta bai haña tambe e plaka ku nan meresé pero atrobe si nos wak bon e plaka ku Saba mester ta haña nos ta repartié den e begrotingnan berindero. Dus poko poko nos ta bai tackle e problema aki i wak. pa nos grandinan wòrdu bon kuidá i tambe zòrg pa nos grandinan haña e kuido profeshonal ku nan tin derecho riba dje. Tabata parlamentario Gino Gulu. Y di otro noticia, Fada e aña aki un biaha mas ta lansa su documentarionan pa asina concientisa e comunidad riba diferente topiconan. Rulien Arends, coordinador di Fada, su proyectonan ta indica cu e aña aki e documentarionan ta bay ta riba salud mental. Cu un di e programanan mas gusta, mas mira eigenlijk pa e comunidad cu ta nos documentarionan basa riba bida real. E aña aki un biaha mas nos a acerca diferente persona pa por conta nan storia y asina por educa y inspira esnan den nos comunidad. E aña aki nos tin di bisa cu e documentario ta bay ta completamente tocante di salud mental. Mirando cu e luna di october, pa ta specifico dia dies di october, ta Dia Mundial di Salud Mental, e aña aki nos a dicidi di tuma tur e atencion eigenlijk na e topico aki. Unda ku nos lo tin tres persona ku tabata tin e korahe pa bin dilanti i konta nan storia i kiko nan a pasa den, ainda ta batayando, pero ku sigur ku na final tin un lus ta bria pa nan. E tres personanan aki sin duda a tuma e tempu pa konta tur loke ku nan a pasa den, unda tur nan a buska yudansa i konsehonan tambe pa komunidat. E storianan aki ta kuminsá mañan, djaranson promé di òktober, nos tin dia ocho di òktober i dia diesinku di òktober. Kiko por spera eigenlijk di e dokumentario? Nos tin tres tema sumamente interesante. Nos ta kuminsá ku un ku por ta hopi hende no a skucha di djele, ku ta Borderline Personality Disorder. Akinan nos tin Kylie Hernandez Cruz ku ta bai konta su storia. Nos tin tambe Shahaira German ku no ta un persona deskonosí. Shahaira ta bai konta komo mama profeshonal kon e ta balansá, kon e ta batayá e parti di salud mental i tambe pa un yu ku tin un enfermedat króniko. Sigur Shahaira ta bai konta kon el a surpasá esaki, kon e ta deal ku esaki, asina e por ta tambe por duna un mayor ku tambe por ta ta pasando den algu similar ku Shahaira, e por duna tambe konseho di esaki. I e último nos ta bai tin e tópiko di eating disorder, unda ku Verenuska Rincon ta bai konta su storia tambe, kon tur kos eigenlijk a kuminsá, na unda e ta pa yega, serka ken el a buska yudansa i kon e ta batayando esaki tambe. Tabata Rolian Arends di Fada. Liga mi korda bo ku si bo ta buskando un dushi kumina saludabel, bo ta haña esaki na Garden Fresh. Bo por sea busk'é òf pidié pa nan deliver e pa bo na 586 90 32. I ariba su department store, unda bo ta haña tur kos, for elektronika pa kortina ta Lucky Store. I kòrda tambe ku ora bo subi kaya perkurá bo keda den komunikashon i link up ku Seitar Kreando Konekshon. Nos ta bai un break pero ora nos bin bèk nos ta bai konta bo di un Nederlandse Journalistiek Festival ku ku a tuma lugá na Hulanda i ku rubianonan tabata presente. Keda ku nos. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi acerca un sopi, make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di diesinco pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Bo ta amante di koffie? Awel pasa Coffee Break situá na final di Kaya Grandi ya for di djesnuebe nobenta i nuebe. Nos ta usa solamente koffie ku nos mes ta roast, asina garantisando 100% freskura di e koffie ku nos ta sirbi. Habrí di djaluna pa djabièrna shete or pa seis or i djasabra shete or i mei pa seis or. Pasa Coffee Break buska bo koffie fresko awe. Aruba su tienda di departamento favorito, unda bo ta haña tur tur kos bou di un dak. For di aparatonan di kushina, airco i televishon pa paña, kòrtina i dekorashon pa bo kas, na Lucky Store bo mester ta. Ku mas di bintisinko aña ta sirbi e pueblo, Lucky Store tin tres sukursal pa bo yega fásil i lihé. Esta Lucky Family Store na Savaneta, Lucky Electronics na Havenstraat i Lucky Superstore na John G. Emanstraat. Pasa awe mes na Lucky Store! Abo ta kla pa mira bida ku mas klaridat? Pasa Óptica Moderna ku nos optometrista sertifiká. Nos ta traha bo bril den un par di dia. Skohe di un fantástiko selekshon di montura, desde opshonnan ekonómiko te ku markanan di diseñador. Bril di bista kompleto ta kuminsá for di 129 florin ku tèst visual inkluí. Tambe tin variedat amplio di contact lens inkluyendo lens multifokal. Nos ta aseptá ku orguyo tur seguronan na Aruba. Ku propiedat i operashon lokal for di aña 1966, nos ta ofresé tambe parking lot gratis pa bo konveniensia. Bishitá Óptica Moderna awe, unda vishon kla ta topa kuido lokal. Oyentenan ora eksakto ta 12 ora i 34. Asina mes, kòrda bo tambe pa bo pasa na Óptica Moderna, asina pa bo buska bo bril, hasi bo tèst, buska bo bril di bo gusto i nan tin e servisio vap vap. Entonces hasi bo sita awe mes sea bo ta pasa via social media, bo por yama nan, diferente manera pa bo komuniká ku nan. I promé ku nos kontinuá ku nos notisianan internashonal ku nos tin awe, mi kier a konta boso tokante Um, ku resientemente a tuma lugar na Hulanda e promé edishon di e Nederlands Journalistiek Festival 2025 i na diferente lugar den e sentro di Deventer periodistanan i otro interesadonan a kombersá i kompartí nan konosimentu ku otro i alabes a partisipá na diskushonnan, panelnan, um, eksposishonnan i presentashonnan live unda ku e públiko i ekspertonan por a partisipá i dialogá riba e futuro di e periodismo, esta kon por mehorá esaki i kiko por hasi diferente. Loke tabata interesante sigur durante e festival aki ta ku a organisá un panel yamá Een gedeelde journalistieke toekomst, de Cariben en Europees Nederland in gesprek, unda ku a laga periodistanan tantu hulandes komo esnan di Karibe dialogá ku otro riba e futuro di e islanan pa e Reino Hulandes Karibense. Ta tin diferente panelistanan tantu di Hulanda, Sint Maarten, Aruba i Kòrsou. E seshon a ofresé partisipantenan un mihó komprenshon di e realidat periodístiko riba e islanan, miéntras ku periodistanan karibense a haña mas klaridat tokante manera di traha i e dinámika di e paisahe mediátiko. Awor, Sharina Henriquez, ken tin hopi aña ta traha den prensa na Aruba pero tambe pa Hulanda, a forma parti di e panel unda ku koleganan di entre otro Curaçao i Sint Maarten a partisipá i a diskutí riba e kolaborashon entre e islanan pero tambe ku Hulanda i akinan a papia tambe riba nan eksperensianan den e transkurso di añanan. Den un entrevista ku Sharina, el a amplia riba un eksperensia preokupante ku el a pasa aden den temporada di Covid unda ku el a sinti ku a trapa riba su derecho komo periodista. Laga nos skuch'é. Esaki ta e promé biaha ku ami ta kòrda anto trahando den prensa na Aruba i otro islanan pa binti aña ku na Hulanda nan a duna nos i ku nos mi ke men básikamente periodismo karibense un plataforma serio i respetuoso i ya asina ku ami tabata basta impreshoná ku esei. E plataforma duná na e promé festival di periodismo den forma asina na Hulanda tambe. Kualke men ku bo ta sinti ku ya, na Hulanda tòg bo por bisa a kambia un tiki di pensamentu di e kalidat bo por bisa di periodismo ku ta biniendo for di islanan. Mi mes tabata den un panel, e promé panel unda koleganan di Kòrsou i Sint Maarten a elaborá riba nan eksperensia den periodismo i ami a duna un ehèmpel tambe kual pa mi tabata ya un eksperensia pero tambe un forma ku bo por bisa di periodismo ku a hasi un impakto ku pa mi mes tabatin un impakto masha grandi anke ku mi ta kere na Aruba mes i tampoko den Reino por ta niun hende a wak asina. Esei tabata e biaha ku. Um, a raportá uh, riba e toque de queda ku e prome minister e tempo ei kier introdusí tambe, no introdusí pero usa tambe pa e ola tropical di Bonnie. Mi ke men ku Covid bo por bisa nan haya un instrumento ku a konvení nan asina di un forma ku nan kier us'é tambe pa otro problema bo por bisa of otro ya kon bo por bisa desaroyonan. Laga mi bisa e ta un instrumento ku basikamente ta ta kontra nos demokrasia, antikonstitushonal i hopi pisá pa sera ya suidadanonan den nan kas sin ku parlamento sin nada a duna aprobashon i durante covid por ta e tabata un instrumento ainda ami no ta kere i tampoko legalmente e tabata un instrumento ku tabata proporshonal pero ainda bo por komprende un poko pero Despues us'é pa un tormenta manera ku ta pasa mi ke sa hopi biaha na Aruba. E ta algu ku bo por bisa ku ta un tiki pa mi e ta un tiki ya no un tiki pero basta preokupante komo ku esaki ta e promé paso bo por bisa ku manera bo ta bayendo di un demokrasia pa un diktatura. I esei m'a splika na e festival na Hulanda i ya despues di e evento ei vários medio di komunikashon di Hulanda a aserká mi pa un kolaborashon i esei ta ta super positivo komo ku esei ta eigenlijk e meta prinsipal pa nos den Reino nos tin un mihó kolaborashon i no komo ku periodistanan di Hulanda bin e islanan i tòg bo por bisa sin muchu konosimentu hasi nan trabou bai bèk i asina duna un perspektiva ku por ta mihó si nan ta ta kolaborá. Awo pa entrevista completo di Sharina, bo por scucha esaki riba e page di Facebook di Mainta cu Lelicia. Y un otro periodista di Aruba cu a papia durante e panel tabata Melissa Stamper, kende ta un freelancer cu ta traha pa diferente medionan hulandes y ta alabes un di e fundadornan di rap, e Red Arubiano di Prensa Profesional. Y el a papia di su trabou den prensa. Riba bo pregunta kon mi a haña e festival, mi a haña e ta ta ègt un honor pa ta invitá na e promé festival periodístiko di Hulanda i speshalmente ku nan a tuma e Fonds BJP a tuma e e momento aki juist pa hinka e sekshon di periodismo karibense i kon pa uni esaki ku periodismo hulandes. Den esaki ami ta ta hopi grateful ku mi ta ta por a ta un orador pa representá periodismo karibense i mi a haña hopi great e e kombersashonnan ku a sali di e e sekshon aki. Lòs di e festival mes e ta ta hopi informativo i tambe hopi inspirativo pa wak kon otro koleganan den e Reino ta ga om ku ku e e desafionan ku nan tin den den periodismo. Mi mi personalmente mi a haña el ègt un momento hopi bon pa representá Aruba pero tambe representá e asosiashon di periodismo di splika kiko kiko ta pasando na Aruba i kon nos lo por kolaborá no solamente ku Hulanda pero tambe ku nos partnersnan, nos hermana islanan, kon nos por yega na uni e reino aki. Dus amai el hopi inspirativo i mi ta looking forward pa wak kiko lo sali di e konversashonnan i e netwerk ku a wòrdu hasi e dia ei i mi no por wait pa wak kiko otro aña lo trese pa e samenwerking aki. Tabata Melissa Stamper. Derek Walter, media executive na Extra Kòrsou. tambe a forma parti di e panel Hulandes Karibense i e aspekto ku el a toka ta e rehubenesimentu i modernisashon di notisia, spesialmente pa loke ta korant. Extra tin dos dama periodista hoben den nan redakshon ku ta enfoká riba loke ta tópikonan di interes pa esnan mas hoben i ku ta buska notisia mas tantu riba retnan sosial. Laga nos skuch'é. Bon, esei e ta bayendo bon. Extra for di binti diesdos, dus 2012, a kuminsá trayektoria pa modernisá nos bisa news. Bo yam'el e mas korant, no ta korant so, e ta mas ku un korant, ku e website. Banda di esei, den e transcurso di e laatste añanan tambe nos a cuminsa cu nos mes production department. Dus e ta fully focus riba e produci di content cu ta di news. Y nos a cuminsa un par di aña pasa tambe riba e parti di extra production como un compania di produccion. Dus nos no ta produci solamente news, pero nos ta produci tambe entertainment. Mi ta kere den mundo djawendia news, nos tin ku puntra nos mes kiko ta news. News ta ègt e politica, e e actualidad of e news tambe ta nos bisa tòg un tiki den e huki di entretenimiento. Esei mi tin ku dale di nobo. Bo ta kapia pa mi? Si, mi ta kapia. Si. Kon se pidi di nobo ahora? Si. Dus news no ta solamente e aktualidat, pero tambe e parti di entertainment tambe ta news. Entonces ei tambe nos ta purba di cater tòg dor di diferente tipo di content ku ta news. Nos ta purba di cater tòg na diferente demografia riba nos islanan. No ta solamente na Kòrsou nos ta aktivo. Kon bo ta wak Bo parti di e parti hubentut, kon bo ta wak ku nan ta wak notisia, kon bo ta reach nan? Pasobra korant, mi mes ta traha na korant, hopi bia ta cater e gruponan di un edat un tiki mas haltu ku otro tipo di interesnan. Kon kon bo ta handle esei pa haña atenshon di hubentut? Hopi bia ta manera nan time span pa tuma e atenshon ta hopi chikitu. Bon, denter di extra nos ta nos ta un tiki data freak, laga mi yam'el asina, ke nos ta wak ègt data. Ki programa, ki news item ta papia ku sierto demografia, anto a base di esei nos ta traha sierto programanan spesifikamente pa e demografianan. Pero ora bo mira tin e demografia di edat, tin e demografia tambe di e islanan, pero tambe tin e demografia ku ta biba pafó di e islanan ku tambe Mester di si. E demografia no ta solamente e demografia riba e islanan, pero tambe nos bisa nos diasporanan ku ta biba pafó di e islanan. Anto no solamente Hulanda. Pasobra ora bo mira nos data, tin, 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 mi no por yama e liu Kòrsou so, pero tin nos muchanan di nos islanan ta te na Hapon, nan ta na Zweden, tin na Rusia. Nos ta haña e data, no ta un data ku bo ta bisa ta un bia so, no, ta un data. Konstant ku bo ta mira ku tin hende ku tin interes di haña sierto informashon di nos islanan. Anto a base di esei tambe nos ta traha sierto itemnan. Por ta bo ta biba pafó di e islanan pero bo bo mama, bo bo mayornan ta biba ainda riba un dje islanan. Anto bo ke sa e aktualidat ku tin riba e islanan. I den un entrevista ku e redaktor di Antilliaans Dagblad, Mike Willems, el a trese dilanti ku e festival aki tabata un bon inisiativa di e Fonds Bijzondere Journalistieke Projecten. E ta elaborá. Mike, awe bo ta presente na e Journalistiek Festival. Awe mainta nos a tene un manera un meet-up di tur e Caribische journalisten ku e Nederlandsenan. Kon bai esaki a bai? Lelicia, masha danki pa invitashon. Na prome lugar, hopi great ku nos a topa despues di hopi aña. Sumamente great. E ta un hopi bon inisiativa di e Fonds Bijzondere Journalistieke Projecten ku a organisá esaki pero a invitá diferente periodista tambe pa di Caribe pa bin. Ta tin ta tin diferente periodista ku a papia di nan mes eksperensha, hopi di e problemátiko ku nan a trese dilanti ta konosí. Pero mi ta kere ta bon pa nos sigui den diálogo i kombersashon pa nos komprendé unda nos ta pará i ki direkshon nos ke bai. Bo mes tin hopi aña den periodismo, kon bo ta wak e desaroyonan? Bèrdat, hopi aña den periodismo. Por sierto, despues di NOS na Hulanda, m'a traha na Amigo di Aruba. E ta hasi un doló den mi kurason ku Amigo di Aruba eigenlijk bo por bisa no ta eksistí mas, en todo kaso no manera e tabata promé. Despues mi a bai Amigu Kòrsou i despues awor aki kasi diesocho aña mi ta doño di Korant Antilliaans Dagblad. Mi tin ku bisa ku e periodistanan den e field nan ta hopi entusiasmá, nan ta, ami ta kere nan ta bon, pero e situashon finansiero ta hasi e situashon difísil. Kiko ta e e problema básiko den nos kaso, pero eigenlijk bo ta mira tur kaminda ku e entradanan di aviso, di di propaganda a bira hopi ménos i esei ta hasi difísil pa bo por paga bo operations, pa bo paga bo periodistanan ku meresé un bon salario. Esei tabata Mike Willemse di Antilliaans Dagblad. Y laga nos continua cu nos noticianan internacional. Awor aki uh, riba headlines nan nos tin uh, tocante di gobierno di Merca cu ta cerra pa motibo di impasse di financiamento. E gobierno di Merca a shut down awe despues cu presidente Donald Trump y Congreso no a logra yega na un acuerdo di financiamento. E votonan di Senado a para keto pa motibu di disputanan partidista riba kuido di salud i prioridatnan di presupuesto. Mas o ménos 750 mil trahador federal lo ta temporalmente suspendí sin pago, aunke servisionan esensial ta sigui ku personal limitá. E Ofisina di Presupuesto di Kongreso ta kalkulá, skucha bon, 400 mion dòler na pèrdidanan diario, advirtiendo di un impacto economico mas amplio. Sin ningun resolucion na bista, e parada ta destaca divisionnan politico y ta menasa interrupcionnan grandi. Ban wak con largo e ta bay dura. The U.S. government shut down much of its operations on Wednesday as deep partisan divisions prevented Congress and the White House from reaching a funding deal. That sets off what could be a long, grueling standoff that could lead to the loss of thousands of federal jobs. The 15th government shutdown since 1981 commenced hours after the Senate rejected a short term spending measure that would have kept government operations afloat through November 21st. Democrats opposed the legislation due to Republicans' refusal to attach an extension of health benefits for millions of Americans that are due to expire at the end of the year. Republicans say the issue must be addressed separately. There was no clear path out of the impasse, which agencies warned would halt the release of a closely watched September employment report, slow air travel, suspend scientific research, and withhold pay from U.S. troops. It will also lead to the furlough of 750,000 federal workers at a daily cost of $400 million. Democrats are under pressure from their frustrated supporters to score a rare victory ahead of the 2026 midterm elections that will determine control of Congress for the final two years of Trump's term. The healthcare push has given them a chance to unite behind an issue that resonates with voters. Along with the extended health subsidies, Democrats have also sought to ensure that Trump will not be able to undo those changes if they are signed into law. I don't know, we'll probably have a shutdown. Trump has refused to spend billions of dollars approved by Congress, prompting some Democrats to question why they should vote for any spending legislation at all. Independent analysts warn the shutdown could last longer than the budget related closures of the past. Trump and White House officials have threatened to punish Democrats with cuts to government programs and the federal payroll. Last week, Trump's budget director threatened permanent layoffs in the event of a shutdown. No ta prome biaha ku gobierno di Merka ta shut down. Ta tin varios biaha, pero si nos por bisa ku e biaha ku el a sera mas largo tabata un total di 35 dia y esaki ta bou di gobernashon di Donald Trump tambe. Di otro noticia, piscadornan venezolano ta expresa miedo na presencia militar mericano den Caribe. E presencia di ocho barco militar y un submarino di Merca den nos awanan di Caribe a genera un preocupacion grandi entre piscadornan di Venezuela, entre otro Isla Margarita. Habitantenan ta raporta riesgonan pa nan seguridad y ta rechasa acusacionnan di vinculo cu traficacion di droga, bisando nos ta sali anochi sin sa e peligernan. El Mar Caribe ha sido la vida de Carlos Caraballo durante 27 años. Dice que desde los 11 años encuentra alimento y sustento en estas aguas de la isla de Margarita, pero también peligros que preocupan a su familia. Ellos tienen miedo cuando salgo a pescar porque la vida del pescador es así, pues salimos de noche, no sabemos los peligros que nos vamos a encontrar allá afuera. Al oleaje de las corrientes se suma ahora una amenaza sin precedentes. El cuerpo humano se, debe, se siente miedo. No ha sido fácil la tensión que ha existido, pero con todo eso hemos seguido trabajando. Pues. Hace unos días se sumó a una protesta por la paz organizada por el gobierno. Un desplazamiento simbólico por la costa de la bahía de Juan Griego eh, para eh, rechazar la violencia y para decir al mismo tiempo que están preparados eh, para defenderse, pues algunos de ellos nos han dicho que se alistaron en, la milicia para poder sumarse a la defensa del país. El pescador no es narcotraficante, el pescador sale todos los días a buscar su faena. Pescadores que, que se dediquen a eso son, no debería haber ninguno. No hay muchos, pero hay algunos. Puede haber algunos, no sé. Dice que aún le quedan dudas sobre lo ocurrido con las embarcaciones atacadas por Estados Unidos en el mar y que presuntamente estaban vinculadas con el narcotráfico. Ataques que ellos han manifestado, mas no se sabe con ciencia cierta de dónde son las embarcaciones, porque si yo ataco una embarcación y no dejo prueba de que quiénes, de dónde son y queda rastro de la misma. Según Caraballo, en las asociaciones de pescadores locales no ha escuchado hablar sobre familiares de las al menos 17 personas que según Washington murieron en esas acciones. Venezuela ha puesto en duda que tales ataques ocurrieran. Sin embargo, ha pedido una investigación internacional ante las Naciones Unidas. No hemos escuchado todavía a los dolientes. Caraballo dice que ya se sumó a las filas de la Milicia Nacional Bolivariana, que asegura ahora lo llama entrenamientos especiales con mayor frecuencia. Y a la hora que, como se dice, la patria nos llame, estaremos aquí para la defensa. ¿Cómo se prepara uno para un ataque de esa magnitud, para un misil? Para un misil no sé cómo estar preparado, pero sí lo que sí digo es que hay un pueblo que se está organizando. Otros ven en esta presión la posibilidad de un cambio político en el país. Mientras Caraballo dice no tener experiencia en armas, pero afirma que dejaría sin dudar redes y cañas de pescar a un lado de ser necesario. Estoy dispuesto a aprender por la defensa de mi país. Y den otro noticia, protesta indigena ta exigi un fin na violacion na frontera di Colombia. Cientos di um, indigenanan, personanan indigena na Colombia, mayoria di e comunidad Motilon Bari, a marcha pa Cucuta na frontera cu Venezuela, bisti na paña tradicional y cargando pancartanan cu ta bisa No mata nos. Nan a protestá kontra enfrentamentonan armá entre frakshonnan guerillero ku a desplasá miles den e region di Catatumbo. Mas ku 73 mil hende a keda desplasá aña aki meimei di konflikto entre e desendientenan di ELN i FARC. Manifestantenan a exigí pa presidente Gustavo Petro protehá nan terenonan di aktornan ilegal enbolbí den deforestashon, mineria i trafikashon di droga. E region noord-oost di Catatumbo ta entre e áreanan ku e konsentrashon mas halto di kultivonan di kokaina ilísito den e pais. Apesar di e promesa di pas total di Petro, e kombersashonnan ku ELN ta keda Para y violencia ta persisti keto bay den e areanan rural. Awo den un update di nos noticianan di ayera, Taliban ta nenga di a causa e blackout di internet nacional na Afghanistan. Taliban ta nenga ta nenga e informenan di un prohibicion di internet nacional na Afghanistan, cu nos a menciona ayera, culpando interrupcion Na kabelnan di fiber, fiber optic, bieu ku ta wòrdu remplasá. Sin embargo, e lider supremo, Hibatullah Akhundzada, resientemente a ordená restrikshonnan di internet i e provinsia di Balkh a konfirmá un prohibishon di fiber optic na mitar di sèptèmber. Mientrastanto, e blackout ta sigui. Ya pa casi dos dia, causando problemanan grandi na e pais, afectando buelonan, banco y cortando nan conexion for di, ya, for di resto di mundo, no? E gruponan di derecho humano, ademas, ta adverti di libertadnan di prensa cu ta na peliger segun cu e infrastructura di telecomunicacion ta wordo desmantela. Turning our attention to Afghanistan now, the United Nations mission to the country has urged the Taliban to immediately restore internet and mobile access across the country. The groups imposed a nationwide blackout for the first time since coming to power back in August 21. Uh, today, it denied it imposed a blackout and blamed the outage on maintenance work with cables. Our Asia correspondent Cordelia Lynch has more from Kabul. Here in Afghanistan, we are effectively in the middle of a blackout. The Taliban government has imposed a shutdown and it has restricted all access to the internet. People can't go online and nor can they make any calls, and it's had a major impact. It seems to have taken the country by surprise, many caught off guard, including ordinary Afghans, big business, foreign officials, and reportedly even some of the Taliban's own ministers. It came into effect on Monday evening and it is still in place. And we have not yet heard in any official capacity from the Taliban in any form of a statement or any explanation as to why this was put in place, nor when it might be lifted. And there are concerns amongst people we've spoken to that this could be indefinite. We were at Kabul International Airport yesterday where we saw dozens of families waiting for their loved ones uh, to touch down, some also trying to take flights out of Afghanistan, but there were no international flights leaving or landing. Banks here are open, but we've been told their operating systems are not accessible. There are concerns amongst the international community that this is an attempt at widespread censorship and that it will severely restrict access to education in a country where girls over the age of 12 were banned from going to school. Many have been trying to learn online. Of course, they cannot access the internet to do that currently. Now, this shutdown follows uh, about 10 to days to two weeks of connectivity issues. The Taliban shutting down fiber optic internet access in some provinces. Now, then, it was framed as an attempt to prevent immoral acts. This time round, we do not yet know the reasoning for this particular shutdown, which is nationwide. There is a lot of concern here amongst people. They simply don't know when they'll be able to contact families. They can't contact the emergency services. This is a country where many are reliant on remittances. That's money that's sent back to Afghanistan. No one is able to go through that process now either. And so we've heard from aid agencies, Amnesty International have called this a reckless act. The UN have tried to push the Taliban encouraging them to lift these restrictions as soon as possible. They say it will cause great harm to ordinary Afghans. We don't yet know the intention behind it, nor how long it will last, but I think it is an indication of how quickly and how deeply the Taliban can reshape the future of this country. Di otro noticia, nos a menciona den nos um, titular, nan na Nepal, nan a eligi nan diosa bibo nobo. Esaki ta un mucho mujer chiquito di dos aña. Mane batende, nan a eligi nan, nan diosa bibo nobo ku ta un mucha muhé chikitu di dos aña i ocho luna i a yama Aryatara Shakya. El a bira e Kumari nobo. Asina nan ta yama e diosa bibo aki, Kumari. Remplasando, e ta remplasando e di e último ku ta tin ku tin diesun aña, ku segun nan ora bes ku nan yega diesun aña nan ta pèrdè nan divinidat ora ku nan yega pubertat. Kumari Ta un tradishon di e komunidat Newar di Katmandú, venerá tantu pa hinduista komo budista. Muchanan ta ser eligí entre dos i kuater aña ku kriterionan strikto, esta ku, por ehèmpel, nan mester tin nan kabei, kuero, wowo i djente perfekto i nan no mag di tin miedu di skuridat. E kumari nobo ta ser hibá na desfilenan, festivalnan i devotonan ku ta mustra nan rèspèt Dor di mishi ku nan pianan ku nan kabes. E bida di e kumarinan ta isolá. Nan ta sali solamente pa festivalnan grandi. Nan tin masha tiki amiguitonan pa nan hunga kuné. I ora nan yega nan pubertat, e lo bira un persona komun i koriente bèk i hopi biaha ku difikultat. pa adaptá. Den otro notisia, um, anteayera nos a papia den nos notisia edukativo nos a siña boso tokante e efekto Fujiwara. Esaki ta ora dos sistema tropikal pasa serka di otro i ku nan por okashoná un efekto hopi raro yamá e efekto Fujiwara. Awo, pakiko nos a menshoná e dos dia pasá? Nos a bisa tambe ku ta pa motibu ku no a pasa den 50 aña unda ku dos horkan basta, manera nan ta yama nan horkan morocho ta drenta serka i nan ta drentando serka den Atlantiko. E ta un bista hopi inusual e horkan Imelda i Humberto ta basta serka na kostanan di Merka. Nan ta separá solamente pa 725 kilometer. Esaki ta e distansia di mas kòrtiku ku a ser registrá entre dos horkan den e último 50 añanan di opservashon satelital. E imágennan ta mustra esaki. Laga nos skucha. Here's a remarkable sight in the Atlantic. Hurricanes Imelda and Humberto are spinning unusually close to each other just off the U.S. East Coast. Separated by only 450 miles, this is the closest a pair of hurricanes have been to each other in more than 50 years of satellite observations. And they're so close that they're even influencing each other's movements. And Hurricane Humberto is so powerful it's been pulling Imelda away from the U.S. East Coast and toward Bermuda. Imelda finally became a hurricane on Tuesday morning, but it has been producing flooding rainfall over the Bahamas for several days. Humberto has been a significantly stronger storm, however, peaking as a rare Category 5 on Saturday, but it has since come down to a Category 1. As these twin storms churn in the open Atlantic, their combined forces are bringing dangerous rip currents and threatening coastal flooding all up and down the U.S. East Coast. But Bermuda will really face a 1 2 punch from these hurricanes. Humberto is sideswiping Bermuda today and bringing tropical storm conditions, but Imelda looks to make a direct hit Wednesday night with hurricane force winds and several inches of rain. Interesante, manera nos a menshoná, esaki ta algo hopi raro pa pasa um, den eh, observacion satelital. Mas ku 50 aña ku e suceso aki no a pasa i p'esei ta hala hopi atencion seguramente um, pa e observadornan di um, tempo. I laga nos kontinuá ku nos notisia edukativo positivo di awe ku nan ta huntu. E tema ta No tuma nada personal, e kambio mental ku ta liberá bo. Un di e lèsnan di mas profundo ku bo por siña ta no tuma nada personal, ni e kompliment ni e krítika. E rais di tuma kosnan personal ta ego, ego, i heridanan emoshonal di bo pasado. Traha riba sana bo heridanan. Miedu di wòrdu bandoná, miedu di rechaso i di no tin sufisiente, esaki lo yuda bo pa stòp di tuma kosnan personal. Bo ta kla pa liberá bo mes? E kambio di perspektiva ku ta sigui lo yuda bo konstruí imunidat emoshonal. Sea konsiente. Mayoria hende su komportashon no tin nada di ber ku bo. E ta tokante nan mes, nan heridanan, miedu, eksperensianan di pasado, no abo. Kuatro kambio di mentalidat pa yuda bo. Mi ta menshoná nan. Primoi, komportashon di otronan ta reflehá nan mundu interno i no bo balor. Importante. Number dos, silensio òf distansia no ta un rechaso, pero un protekshon propio. Dus, nan ta duna bo silent treatment, wak komo un protekshon. Number tres, feedback ta informashon, no un atake personal. Kritiká hopi, kritika hopi bia ta bin di proyekshon i no di e bèrdat. I number kuatro, fronteranan, esta boundaries, nan ta bisa na ingles, no ta kastigo, nan ta respet propio. Kuatro punto hopi bon pa yuda bo ku e mentalidat di no tuma kosnan personal. Awor ora bo ripará ku bo a tuma algo personal, hasi lo siguiente, bo ta pousa, hala rosea i kòrda bo mes i bisa bo mes, Esaki no ta tokante di mi. Nombra e herida, bo por hasta nombra bo herida, kambia e storia, regresá na bo bèrdat, loke ku abo ta kere den djele. Awor e resultado ora bo laga lòs i stòp di tuma kos personal ta unu hopi bunita. Bo ta regulá bo sistema nervioso, bo ta respondé en bes di reakshoná, bo relashonnan ta profundisá mas i bo ta reklamá, bo ta claim bo pas. Konklushon? No tuma nada personal. Ora bo stòp di tuma kosnan personal, bo ta invitá pas, libertat emoshonal i klaridat. Bo pas ta sagrado i esaki ta bini di bo mes, di paden. Asina mes, super bon tema ku nos a kompartí ku bosonan direktamente for di Karina Wever. Masha danki Karina pa kompartí esaki ku nos. Kier a rekordá bo tambe pa hasi bo kos De Florin Card efektivo di CMB ta bo tarheta di kompras lokal. I tambe New India Assurance ta yuda bo ku tur loke bo mester pa loke ta seguronan. I ora bo por tin esaki updated, meskos ku bo tin bo nummerplaat updated awe, i asina bo por tin trankilidat pa bo mes i bo famia. Cuts and Curves ta habri te ku dies or di anochi. Ora pasa i move pa e miho vershon di bo mes. Danki pa sintonisá 90 Grado, bo kompas den notisia. Ora nos ta un biaha mas mañan djesesor di merdia akinan mes na Kanal 90. Ku Desi tra'i kontrol i producer Karina Wever. Ami ta Jenny Rey Dirks. Pasa un felis atardi. Canal 90 a presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo cos. E tarheta cu pagonan mensual confortabel, sin tur e gastonan adicional y sin complicacion. Hasi bo cos. De Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India su kompromiso ta brinda bo e mihó servisio pa seguri kas, negoshi, propiedat, bo vehíkulo i mucho mas. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India. Bo tabata sa ku múskulo fuerte ta esensial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres lokalidat, na San Nicolas, Paradera i esun mas nobo, grandi i moderno, na Sero Patrishi. Semper limpi i safe, ku variashon grandi den mashin i staf amabel. Tin diferente pakete pa tur kartera i tambe deskuento pa adulto mayor. Habrí tur dia di siman, pues no tin motibu pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves.com pa horario, prijs y demas informacion. Traha duro, sinti bon cu Cuts and Curves. Ainda bo ta sinta ta wara pa servicio? Ban online! Cu Setar bo por regla tur cos digital! Den serio? Ban online, facil mes! Mi ta paga mi cuenta facil mes! Ban online, para mi ta para den rij mas! Mi servicionan di Setar regla for di cas! Paga bo cuenta cu Pay.awe! Paga online cu online banking! Regla servicio cu Setar WhatsApp! Regla mas cos na Setar kiosk! Ey ruman, nunca mas mi ta para den rij! Ban online bera! Ban online, facil mes! Mi ta paga mi cuenta facil mes! Setar. Aruba su tienda di departamento favorito, unda bo ta haña tur tur kos bou di un dak. For di aparatonan di kushina, airco i televishon pa paña, kòrtina i dekorashon pa bo kas, na Lucky Store bo mester ta. Ku mas di bintisinko aña ta sirbi e pueblo, Lucky Store tin tres sukursal pa bo yega fásil i lihé. Esta Lucky Family Store na Savaneta, Lucky Electronics na Havenstraat i Lucky Superstore na John G. Emanstraat. Pasa awe mes na Lucky Store! 24 ora pa dia, 7 dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba, su superstacion.